Okwehanangiriza abatendeki okutaho omutima kucondooza ekirikumara bakabona kukyendeza abakozi b'emirimo abataine eki barikumanya abengiire n'omu bushomankuzi obwaza kumaraho eihanga. Dr Nathan Karema ori mukuru wa kanso erikutwara Ankole Western University yakuhayo obu yaaba naahayo entambura eraabahwere okuza omu kucondooza. Muteho omutima. Eky'okushomesa kiteho omutima. Kora research. Handiika. Shoma. Oshomese abaana ebiri byo. Turekye kugira tukareka kugira hooligans. We shouldn't have hooligans going through this university. We shouldn't. We shouldn't have hooligans getting out unbaked students, unbaked qualified, hurra, qualified when he is unbaked. Kurabira omu kucondooza nigwo muhanda gwonka ogwakubaasa kwana ebijuma okugira ngu oriba atariho, abariba bariho baryamanya bata ngu okabaho? Okukira abamushomesa bagira ngu barakutambiire hati orahi? Bakakutanga bakakutanga so murekye kuza omu ishomero omu university nk'omu okaija oti okashomesa okegyendera no plant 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 fruits plant trees that will bear fruits. Bimwe omu bisingire kubandika amatendekyero n'okugira ngu abarikugarabamu babure eki baagasira ebyanga byabo. Ngu emiti erikurugaho ejuma, omwana atarikwebwa. Nyowe n'abashomesa bangye ku naagira omwegyesa nabaronda boona, boona abamwe bakaba bafiire kwonka hariho nabaronda nababona abaguzi abakaikuru nababona nabeebaza. Kushomesa abaana okaba omugurusi bakaija bakakuronda. Challenges omu growth kwonka mbwenu nk'omwana ku arikuba azingami hati ku akwimuka akura very very fast and I think Ankole Western University is on that trajectory. Nituteekateeka ngu omu myaka ikumi kuruga aha nitwija kuba tutakukompitinga na many universities locally. Nituteekateeka ngu it's going to be at the level ya region or even international. We have moved our student population kuruga aha baana 400 omu July 2023 hati twahika abeegi 29. Kandi okuhika ahari ebyo byona na munonga amatendekyero kuza aha mutindo, Dokita Nathan yaakishoboorora butunu ku kirikurugiirira aha kutambura mpora mpora ahakuba bugubugu tiguba muriro. Mpora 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 oreebe oreebe ebihimba bikura nooha akemerera atikyakura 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 nikikubaasika kwonka kampani kyakaroba next week oshanga ebihimba no development nungi egyo nahabwekyo emotoka nagireeta hati ninza kubeeta tugyende hamwe ngibakwatse omu ngaro kwatse vice chancellor on your behalf emotoka neyanyu. Aga gashakwa Gerald Tugume ahabwa Tayari West omuri Sheema.